thuka lo Thixo wakho ufe. Ndinomfanekiso kaYobhi esithi uthando lwam kuwe lohlala luhlezi andisoze ndikhonze nginkosi. I'm pretty sure nabantu eceleni kakho uYobhi babemxelela uba hayi man ayikho lento kaThixo wakho. Unjani nalo Thixo wakho? I'm pretty sure i-response yakhe yayisithi ebumnandini nasebunzimeni impilo yami yohlezi ijonge wena. Kune-phase empilweni yakho whereby izinto zizokwenzeka ezizokwenza uba omakhelwana, ezizokwenza uba the people who are close to you, your relatives, family members, they question you about this God that you are serving. Ba njani uthi uyathandaza kodwa izinto zakho azilungi? Njani uthi uyathandaza kodwa uqashwa awusebenzi? Njani uthi uyathandaza kodwa nabantwana abangakumameliyo abasebenzisa iziyobisi? Ngifuna impendulo yakho ithi ebumnandini nasebunzimeni impilo yami yohlezi ijonge wena. Njani uthi uyathandaza kodwa ulala ungatyanga? I want you to have faith because ndize nomyalezo sithi no situation is permanent. No situation is permanent. And there's no storm that lasts forever. Izinto ziyajika. Athi Davide, he prepares a table before me in the presence of all my enemies. Yazi uThixo basefuna ukubukisa ngawe. He makes a show. Akwenzela into ekuthiwa i-banquet. Yazi uThixo, when he finally decides to open the gates for you, uzohlekiswa yilento ukuthi awukholeli uba it's really happening. Awuzukholeli uba nguwe na losebenzayo. Awuzukholeli uba bra andiyazi situation yakho nento that you're currently going through. But la ngoma iyaqhubeka ithi andinalo uvalo lokushiywa nguwe. Guys, abathembele ngoYehova bafana nentaba yaseSiyoni. Awunakunyakaziswa, awunakushukunyiswa zizimo. Sometimes uThixo uyasivumela izinto bazenzeke kube ufuna ukuprove amandla akhe. Yabo? And also uyasivumela bazenzeke so that uzobona ba bangapha abantu abanokuhleka and bangapha abantu that you're not supposed to walk with. When God starts to elevate your life, izinto ziyachinja guys, and they change for the better.